Puilano hambai Kaitorni kaham lamano naitongnai takhuk tei bukhuksongno. O channel subscribe khaidi, norok Kaitorni kok khwnanai, hambai. Tinini kothoma kahambo tax romnai Mathaini langma waisa baino swlaijagwi Kaitorni thani kha kiphilma kokno chwng khnakha. Ao, bini sebukno, bini rang-rirokno tei bebakno yakarwi bahai khe a tax romnaisa Jisuni thani phai man khna? Bo sakno twi uansuk khna. Bini chayano twi sai man khna, tei Jisuni a ringmao bini khani kangmano tei bukchano supungwi mannai mwthangnaisano nuk khna. Aboni bagwino Mathai bini sakno waisa baino Jisuni thani yapharwi rwkha. Basijakrokno mwthangnagwi phainai, o Subrai, ani langmabo mungsa chukya bwthai thaiya hai. Ani khabo bukcha tei kangjakno. O diyaimani molo nwng Mathaino ringma hai anobo ringwi tongo. Bo nono kha bera sugwi rwktharma hai ang klai tongmani sumsok bulungni ongkhorwi phaiwi nini thani sakno yapharna ano nwng hamari rwjadi.